ke mbola namanao tery-tany ndraiky zegny ty tsika zisty mazava raha hely foto tsy mba azonao izy koa fanao zo ty zegny fa misy raha zegny volagnao taminao manotondro mankaraigny zegny amin'ny négatif anao i karaha zao anao i karaha zao anao i karaha zao anao i man karaha zao anao i azonao zegny na mamanao zegny izy io na zokinao zegny izy io na zandrinao zegny volagny izy aminao misy fotoana zegny anao rehefa mitetraka manokana igny zegny tafadinika anao tsy tiako fort probable tsy tafandinika amin'ilay tsara zegny anao satria alanao zegny lay tondrogna karaha igny zegny hitanao e izy koa zegny olo manondrareo mankaraha igny ala mampahinina zegny fô izy koa zegny manomboka izy ohatsy ndraiky koa anao ndraiky zegny andeha anondranao koa mazineboka impiry olo nanondrareo karaha igny mazine aza meloko anao safia fotoana anao zao ty me mazine raha zegny lasa meloko ndraiky anao safia zay misy beaucoup simple puisque anao zao ty mandinika raha raiky négatif lasa automatique azonao la feeling asa mahiny ndraiky koa anao impiry olo nanondranao rany karaha igny anao i tsy mahay raha anao i tsy mahay mivola anao i hely manafila hely ohatra ataonao io asa azonao mampahidihiny raha zay fa manomboky niany iny zegny afatra tiako ambelanao vidéo ty afatra tiako ambela aminao vidéo ty manomboky niany izy io ty afaka ndraiky koa anao mivolagna raha tsara aminao devant latavitra manombo ohatra nataonjare igny ka amilay positif ohatra natondrondreo hoe anao i tsara anao io magneva lamba anao io en forme anao io bec gosse anao io manambola asa azonao manomboky niany zegny afaka koa anao mitsako raha zegny devant latavitra izy koa tianao zegny fiaignanao tsaratsara fiaignanao am'izy io ty fagnontaniana tiako ambela hely zegny est-ce que mbala magniry fiainagna tsaratsara fiainagna misy anao am'izy io ty zegny anao sa karakory izy ka ia izy koa ia zahava zegny misy vidéo koa zegny alefako magnaraka vidéo ty tandrema fa misy source raha zegny mety tsabonao na koa io tsabon'olo aminao zegny mahatonga lay énerginao zegny milatsaka ambany be zegny donc zegny magnarahana vidéo io aza digna miabonné aza digna zegny mirasa aminamana zegny aveo zegny io misy lien ambany io révision de GeneScript na koa hoe GeneScript zegny izy ka tia fantatra bebe koa zegny anao makasiky ny nagnanaovany Wesley Virgin izy makasiky lena vola fo izy aoa